Hambai sini media romo, tini palang ya kawa bagiriman bagai, tini semua kai sokoja, Meglibon village committee bising kaijak dol-doli awaro, mo tisan bumu Bormaswara mo aglain sagan jin payo, oro bisi burum thikai bandro ruzega umani bagai, yango prai koyak sokani, ya koyak sokani 2-3 sokani bethagla, pura dol-doli ni yang khaksa borok mai muima borya, abono wan sugina edisi hapang ni ngai. Titi di sini koraksa ang adong ngunginay aw elakani joto tishara gono omohai je tongmero no wansuka maibor nani bagi simipano oro kaisa omohai kayi tela setting plus halu majaga haluka inya kai tawarot tampera wasagi tongo ar kon jaga chung pula je nai mani abo kai 3 dijang nai Engkai omo hai khayi je tabuk khlai tongmani oro sudu o elaka smiche kaitham oro ban omo ke maru omo bai tabuk chung ko edina ge bo thangi nai aro almost complete khari khabar kam asik kes borok tangla karon pura wasul tosul pai joto lebar tabar bui nai haro ga kor bulai tongo tabuk oyango lomdi ingoni rangtisha kata sora ayengo bo prai 4 jagaban semani haitai mai ma boria tonglak asa khayo mai boriman bani jotono tai mukhiting thaikiting bo khaimanai amai khlai sing tabuk turuk tabuk odol dolini simi sing tabuk omo pai puilao sing lekha katla mara aro bamtino prai 200 kani jaga aro je tabuk sing khlaibani oro 200 kani ni jara gotongner kishok rok jara hukbar khainer borok tak tuini step manai eta bor phayuka tai saka tak thanguna abon pore ta kese bisyo sung thanai paithago sung yang aprang khoro aro je lama khaimya ka khlaibe mani a jaga tabuk duita pungga sajak jcb sajak aro tabuk tini hor sal tini samung thanai borok arin borok school thangmalia bazar phaimalia khub borok jinjala tong aro bo antine tini simi kam choli tongoni khanau tak thanai